Naath malɛ kɛn diaal, cakɛ wä malɛ. Credit gain and credit lost. Credit gain and credit loss. Easy to lose, to lose it. Tɛdi ba loc kä program. Program dämɛ la lat kɔ tëëk ciek mi ci jɛ lat mi dan ba tok kɛ ka̱a̱ŋ. Ciek ɔmɔ mɛ dan ciek dhɔra. Kä jɛn nya lɔk kä wec mi la cual wec jioni. Cual ci dee cu ruɔr. Jɛn mi cɛ duɔl lat kɛ lat kɔ jɛn wäth ko̱o̱r mi di̱i̱t. La ja lar ɛ ɣöö nɛnɛ ɣän col wä rɔ ma lat ko̱o̱r ɔ kɛn ma lat mith ɔ kuec kac dee thi̱n. Kɛ ɣöö mi mo̱o̱k ko̱o̱r bɛ yo̱ tɛɛr kɛ ko̱o̱r kä mi cam kɛ cɛ go̱o̱r ba mac rat diɛn kiɛ ba dul ka rat diɛn. Min go̱o̱r ba mat yɛn tɛm pa̱ny dit. Kä dit ɛmɔ cä lam thi̱n tëë kɔn. Kä dit ɛmɔ puɔ̱ny ni jɛn dit mi lot ni ɣöö nɛnɛ ɛ kui̱ kuën in kuɛn kɛ nyier kiɛ min kuën kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛnɛ nyiëëkiɛn. Kɛ ɣöö te ri kɔn canɛ te kä confusion of life. Kui̱ kɔn gua̱a̱th wä kɔn thi̱n kä kui̱ kɔn gua̱a̱th dan bä kɔn thi̱n kɛ kui̱ ɛmɔ cɛ nɛy ti ŋuan. Cɛ kɛ moc kɛ ɣöö nɛnɛ dee kɛ ruac kä simple thing mi cɔal i̱ kuën. Mi mɔ duŋ ran kärɔaadɛ la ja car ji̱n i̱ wä ba i̱ kuɛn kä car ji̱n i̱ wä bi kuɛn. Ko tämɛ nɛmɛ wä do̱r kɛ mi wëë piny kä wä naath kɛ mi yuɔth kɛ rɔ piny kä wä ciaŋ mi wëë kä wä yio̱w kɛ mi lɛm kɛ. Kä wä yio̱w kɛ mi ka̱n kɛ gua̱a̱th kä naa rɛy pany ni nath. Money are taking position to the people life. Money become a problem to us. You want to marry, you don't have a lot of money. You don't have a car, you don't have a house. So those things, you need to meet them before you try to get married. Because of that money, the money take position. During that time when people are at home, it is very easy. When your dad agree, the boy reach about something like 20, like 30 years, not 25. So you're gonna tell him to marry. If you have some girl who has got married, so the boy is going to be married immediately. And then we will do a karaade. Te di cɛ lɛ time kui̱ gua̱n gan wä bi gat, bi gua̱n gat, bi gua̱n gat yuk ji̱n bi kuɛn. Sometime it happen. Kä ba boyfriend and a girlfriend again. We don't know what is going to happen next time. Kɛ kui̱c mɔ jɛn la yɔ bä wä. And then yɔ dit ya bia liŋ cä kɔn la thiäŋ ɛ dan kä te yɔ in wä liŋ. Bi tha̱a̱ŋ nath lar nyamɛ lɛ dee kɛ wi̱c bol bol. Puɔ̱nydɛ dha dot kuɛy ni puɔ̱nydɛ kuɛy ciötdɛ kä kuɛy ni puɔ̱nydɛ kä kuɛy ɛ gua̱a̱ny cak dit mɔ thi̱n. Duundɛ wä ci rom kɛ ruac mɛ mɛ lɛ nɛy mɛ kɔn dit. Kä wä nɛnɛ gɔaa ni wä nɛnɛ banɛ rɔ kuɛn kɛ ciaŋ duthä. Bakɔ yɛ yik la duɔɔr ɛ ɣöö yɛn kuɛn rɔ. Kɛ kui̱c mɔ jɛn dan go̱o̱rä i̱ banɛ jɛ nyuak ɛn walɛ kɛ kui̱ diɛɛt mɔ. Diɛɛt mɔ ɛ diɛɛt mi gɔaa. Kä ɛ diɛɛt mi lot mi dan la nɛyɛ kä kɔn nɛy ti ruac kɛ kui̱ program mi kuën. Wanɛ mɔ bi yɛn kuën bi yɛn ruac ɛmɛ kɛ kui̱ diɛɛt bi yɛn liŋ. Kɛ kɔrɛ dɔ̱ŋ bɛ te ti tɔt ti bä la̱thin. Kɛ ɣöö mi laarɛ riet kä ɣöö nɛnɛ mɔ lat mi̱th ɛ kɛn mɔ lat ko̱r ɔ kuec kac dee thi̱n. Ɣöö ɛn puɔ̱ny ɛn wut mɛ bɛ ruac kɛ yɛ Michael Bol Bol Rɛy Bol. Mi cɛ lar ɣöö jɛn bɛ tekɛ program mi bɛ lat. Kɛ ɣöö ɛn ŋa̱a̱th rɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ŋa̱cä jɛ ɣöö nɛnɛ tɔ̱ ŋɔak tëëk mi la cɔal i̱ yes kɛnɛ no. I̱ ɣöö kɛnɛ ɣɔɔ kä kɔn. Cä lo̱k kiɛ cä nhɔk. Kɛ kui̱c mɔ ŋa̱a̱th rɛw ɛ tɔ̱ kɛ nɛnɛ ɛn duɔ̱ɔ̱r la ba ɣöö ciɛ lo̱k kiɛ ciɛ nhɔk. Ɛ kɛ rɛw ti la ruac ɛ guur thi̱n kɛ tɔ̱. Rɛw ɛ tɔ̱ ŋa̱a̱th kɛ kui̱c kɛ nɛnɛ thilɛ mi bäl ɣöö cä lo̱k ɛ kä thilɛ mi bäl ɣöö cä nhɔk ɛ. Kä program mi ciɛ ka̱m raar bi ka̱m raar la wi̱c juɔ̱ɔ̱c kä ci bi jal kɔɔr cɛ bi pa̱a̱th. Program ɛmɛ mi ca ka̱m raar kɔn gaat in di̱t kɛ män kɔ kɛɛl kiɛ kɛ nyi̱ti. Cäŋ cɛ bi pa̱a̱th bɛ wä lɔcdun kɛ wä bä ja lɔc ɛ gua̱th ni diaal ni ciaŋ. Cä ruac kä diɔ̱ɔ̱k kiɛ kä ŋuan already. Kä cakɛ ruac kɔn gaat in di̱t del kɛɛl kɛ kui̱dɛ. Kä ŋot thilɛ gua̱a̱th mi ca ni pick up thi̱n. Wä ni kɛn kɛ mi wä kɛ nhiam kɛn te kɔn ɛ go̱o̱r nɛy kɛ dee wä. Kɛ kui̱c mɔ bia dit mɛ banɛ nyɔk nyuak kɛɛl again. Ɛn walɛ. Kä bi kɔn cu, bi kɔn mi naan ti thi̱n, bi kɔn cu lat kɛɛl. Ɛ jɛn dit mɛ, dit mi ruac kɛ gua̱a̱th in ba nyal naŋ thi̱n. Ɛ jɛn mɛ wä. la kum kan. Bene ken kɔn kɔn. Ko dini nuk. Ci dini ŋu. Okay. Ɛ jɛn dan in go̱o̱rä bi kɔn nyuak kɛ jɛn thiaŋ wal nɛ mɛ kɛ kui̱ kä ɣöö dini ciaŋ, dini nhök, dini gua̱c ciaŋa. Mi ba nyal naŋ thi̱n diɛw jɛ ɛn puɔ̱ny ca ka̱m raar nyam kuec cot mɔ. Ɛ puɔ̱ny mi gɔaa kä kɔn diaal. Kɛ kui̱ kä ɣöö ci nyaadu kiɛ nyimɔr ciɛ dee lath gua̱a̱th mi jiääk. Mi dɔ̱ŋ ci ciaŋdɛ bi wä gɔaa jɛn bi ku kɔn, la kɔn ŋa̱t di la kɔn mi la cɔl background check la kɔn a go̱o̱r kɔn nɔɔri ɣöö nɛnɛ mi ca kuën mi ca lar. Ba ji̱ go̱o̱r ɣöö nɛnɛ ji̱n ŋa. Ni kä cie, ni kä tukdu, ni kä cie mɔɔri, ni kä mɔɔr kɛ ni guur, kɛ guur dɔɔŋ, kɛ gua̱n guur dɔɔŋ. Thar naŋ nath, thar kɔani, thar cieny. Jɛn thar köör, mi la mäni cäŋ jek, thar mi la mäni duäc. Tɔ dial tɔ ba kɛ go̱o̱r. Yɔ, mi ca kɛ jek ala ɣöö kɛ very clear, clean. So ba lar okay, te bi nyal bi kuɛn. Ba kɛnɛ wut. Ɛ jɛn te di. Min dan in go̱o̱rä. Kä nyiŋ kä ti̱ti̱ la ka nööŋ ɔ gua mi ruac ithin. One type of ŋi̱i̱c kä ɣöö nɛnɛ bä go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bikɛ ciaŋ kä bikɛ ni kan kä thok Nuɔ̱ɔ̱rä ca thɔl kɛn. Nɛmɛ mɛ jɔc wi̱cdɛ mɛ. Cual ciötdɛ Kum Kan. Nyɛ dɔaar Kum Kan. Nyɛ dɔaar Kum Kan Bol Bol. Lot ɣöö ɛ jɛn ciöt kɛl mi cä go̱r ɣöö nɛnɛ ba ji̱ käny ba kɛ ka̱m raar kɛ jɛn kɛk ciöt nɔmɔ. Ɣöö mëë dan kan kɔn tap. Cakɔ ruac kɔn wut mi cɔal i̱ Luk Gatkuɔth kä California. Cɛ jiök ma Bolɔ kä ma ji̱n. Täämɛ lat jɔr cɛ gɔaa lɔŋ kɛ ji̱ ciɛ rial kä cɛ gɔaa ji̱n ɛ ku gat mi ba cɔl i̱ lat jɔr kuɛ go̱r ku biɛ dieth biɛ dam. So cɛ jiök ɛn cien gat mi cɔl i̱ lat jɔr cɛ bi dam cien gat bi cɔl i̱ lat jɔr thilɛ gat bi cɔl i̱ lat jɔr. Kɛ ɣöö nɛnɛ lat jɔr cien lat kɛ ɣöö ba gaat kä ba kɛ cɔl i̱ bi te ram ba cɔl i̱ lat jɔr rɛydiɛn. Kɛ ɣöö lat jɔr puɔ̱ny ni jɛn nɛy tëë no̱o̱ŋ kɛ gua̱n dɔɔl ni kɔn kɛ kɔn ji̱ käny diaal ciɛ no̱o̱ŋ ni rɔɔdɛ kärɔadɛ. So cɛ dee ben duŋ ni jɛn kärɔa jäl kärɔa. Kɛ kui̱c mɔ mi wa gat wa dap bä tɛ gat bä dap. Dɔ̱ŋ cɛ bi cɔl lat jɔr bä lɛ moc i̱ ciötdɛ diɛn. So ciötda lat jɔr ciötda Kum Kan. Ɛ ciöt history kä kɔn ji̱ käny dɔaar nyamɛ cɔalɛ Kum Kan. Ca cɔl i̱ nyak kan moc kɛ nyaman. Lot ɛ cɔalɛ Kum Kan ciɛ kɛ ciöt dhɔaal tha̱a̱ŋ gua̱thni kɛ ŋi̱i̱c dan kɛ rɔ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɣöö la kɔn nyal ɛ cɔl i̱ nya NYA. So tha̱a̱ŋ gua̱thni gaat kä nyiek kä dɔ̱ŋ dee yɛn kɛ cɔl i̱ nyam kɛl kä rɔadɛ. Thil nyam kɛl puɔ̱ny kɛn diaal then dee yɛn kɛ cɔl dɔ̱ŋ dhɔl kɛn kɛ nyier. Ɛn jɛn cɔal ɛ Kum Kan ɛ dɔɔr Kum Kan ɛ nya dɔɔr Kum Kan kɛ ɣöö dɔɔr mɛ. Mëë ci ji̱ käny ɛ bɛ lɛp kɛ buɔ̱m lat jɔɔr kiɛ kɛ ni lat jɔɔr ëëdan. Cɔal ɛ dɔɔr Kum Kan. Dɔ̱ŋ ŋäc yɛn ɛ rɛy diɛɛt kɛ ɣöö dɔ̱ŋ kui̱ yɛn ɛ bä tha̱a̱ŋ gua̱thni especially kä Gaa-jiök they don't know. Mëëdan la ja lar kɛn nɛ ciɛ waw nɛnɛ. I̱ dɔɔr Kum Kan guɛy bɛ dɔɔr ŋa̱t ni mɛ tuarɛ mɛ kiɛ dit mɛ cɛ kɛ cɛ ŋɛ danɛ ka̱a̱p kɛ wec mi la cɔal i̱ mɛ ka̱a̱p kɛ Maiwut, Borom kɛnɛ Taban kɛ Lo̱l. Mëë ca lar nɛnɛ i̱ wec ɛmɔ i̱ wa nɛnɛ ci na thia̱k kɛ ba kɛ kä tɔr mɛ cua lath rɛy ruac i̱ ruac kɛ. Kan ŋa̱c ba kac ni di ru dɔŋ ba thuɔk kiɛ kɛ dee ca kɛ dee. Kɛ ɣöö ci ciɛ waw kɛ nɛnɛ dɔr kum kan guɛc ɛmɔ ɣän dee kui̱ ni nyiith ɛ jɛn derɛ makɔ. Kɛ ɣöö in that term kɛ ɣöö dɔr kum kan ɛ guɛc ɛmɔ ɣän dee kui̱ ni nyiith ɛ jɛn derɛ makɔ ca mak dee yac gɛɛr. Cieŋ kɛl bä rɛy däär bi män kɛ jal, bi män kɛ nɛn, bi ɣɔk kɛ jal cak, bi män kɛ yat guɔt. Cɛ nɛn cɛ keer i̱ bi ɛ wec in di̱i̱t. Ɛn ɛmɔ kapä makɔ ta̱a̱ bat nyaŋ. Mëëdan dit ɛmɔ cua kɛt kɛ ɣöö diɛw jɛ puc. Tuɔɔk jɛ kɛ liɛŋ mɛ ɣän gat mi duŋ tit. Kä täŋ. Kä do̱r mi ciɛ liŋ gaat du la diw ni dɔ̱ŋ ɛ thuɔɔk ɛ puc. Kɔ ca lar thil mi dee rɛy ciɛ waw kiɛ rɛy Gaa-jaak bä rɛt. Ɛ bɛ rän thi̱n. Ɛ cuɔt puɔ̱t di ci mi ŋɛ̈ɛ̈c dee rän ni cäŋ ciɛ wä ciɛ kɛ i̱ rɔ. Kan ŋa̱c mëë dan dɔ̱ŋ rɛy dhɔaran mɔ, rɛy dhɔar ji̱ käny mɔ dee rɛt. Ɛ gaat kɔn kiɛ do̱r mi dɔ̱ŋ a bikɛ rän, a bikɛ rän kä Pagak kiɛ ba Maiwut bä käp. That was my surprise. Cäŋ ɛ dan ëë ca Maiwut mëë ca käp kä cä dit mɔ cä kɛt. Rɛy promise dee cua diw, cua rɔɔdɛ moc kac yɛn kɛ rɔɔdɛ cä wä ɣa̱a̱. Gaa rän cä kac gul kac. Gul ɛ nëë dan ëë ca gul kɛt. Cɛ gul ɛ thuɔ̱k ci ŋɔak diaal, cikɛ wä mi wäk ɛ nhiam. Ci ciaŋ, cɛ rɔɔdɛ promote. Okay, ɛn bia wä mal. Nyiŋ bia. Nyiŋ kä jiɛn kɛ te gua̱a̱ wä kɛ thi̱n tämɛ jiɛn latdɛ kɛ kui̱diɛn ɛn bia te mal nɛmɛ ban kɛl bol kɛnɛ kum kan ɛn kua jiɛn bia wä mal, thank you. Cua diw nɔ nɛnɛ dɔ̱ŋ ɛ mëë cä lar ca kac. Kä ca kac ɛ puc. Kɛ cä ŋa̱c nɔ nɛnɛ dɔr kum kan. Dɔr kum kan ɛ guɛc ɛmɔ dee kui̱ ni nyiith ɛ jɛn derɛ makɔ. Ca bi lat i̱ ca mäk dee yac gɛɛ cieŋ kɛl. Kɛ ɣöö gɛɛ i̱ lar kɛ ca mäk dee yac gɛɛ. Kɛ ɣöö jɛn ɛ ka̱a̱ŋ bä ɛn gɛɛ jɛn gua̱ndɔɔŋdan ni gɛɛ ɛn kulɛ te kä Bentiu. Kiɛ te kuay kɛ lɔɔkä ɛn kulɛ a lɔw. Ɛ jɛn gua̱ndɔɔŋ kä Nuɔ̱ɔ̱r ca mäk dee yac gɛɛ cieŋ kɛl bä rɛy däär bi män kɛ bikɛ niɛn bi ɣɔ̱kɛ. Bikɛ niɛn kɛ cak kɛ ɣöö mi wee cieŋ ɛmɔ wä mak. Ca ɣɔ̱kɛ bi ŋäc. Kä män kɛ bikɛ yat guɔ̱t. Kɛ ɣöö mëëdan tëëk mi lɛ yɛn a liŋ mi ci ko̱r mi cɛ tuɔɔk ro̱l Nuɔ̱ɔ̱rä walä. Ciek la ya̱a̱t kɛ la ka guutdɛ. La yieth nhiamdɛ kɛ ɣöö caŋ ni ya̱a̱t walä la yieth nhiamdɛ a no̱o̱ŋ bɛ ben cuɔt ni jɔɔtdɛ ni kä ŋil jɔakdɛ. Bɛ yieth jɔakdɛ bɛ no̱o̱ŋ bɛ ben cuɔt ni baapdɛ ni wanɛ mɛ. Kɛ ɣöö cikɛ bi lo̱w, cikɛ bi ca bi pen wuɔ̱ɔ̱r. Bɛ cu riɛŋ ala wä pɔl puɔ̱nydɛ. Ɛ jɛn mi lɛ yɛn a liŋ te mi cɔl guut ya̱a̱ni. Cieŋ kɛl mi wacɛ rɛɛ däär. Bi ɣɔ̱k niɛn cak bi män kɛ ya̱a̱t guɔ̱t cä niɛn cä keer i̱ biɛ wi̱c in di̱i̱t. Mɔ kapä makɔ tëëk ɛ ban nyaŋ. Ɛn jɛn ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ ɛ jɛn ɛ cieŋdan kɔn ji̱ käny dɔaar. Ɛ took ɛ ni kä mi la cɔal i̱ Wubui. Ɛ wä pɛn ni kä Lony Yuëël. Ɛ wä ni kä Luŋ Cuk. Ɛ bi wä pɛn ni kä Gambɛlɛ. Ɛ do̱r ɛmɔ kɛɛliw cɔalɛ Dɔɔr Kum Kan. Ɛ wä kɛɛc ni kɛ Lɔw ni kɛ Gɔɔk. Kä bi ben wä kɛɛc ni kɛ Ŋagolä ni kɛ Cay. Kä kɛɛc kɛ Bär. Kä kɛɛc kɛ Tɛɛt kiɛ kɛɛc kɛ Ja̱a̱ŋ. Kɛ wä nɛ kɔn kɛɛc kɛ kɔn kɛ Ja̱a̱ŋ. Kɛ Lɔw, kɛ Bär, kɛ Nyin Ŋuan, kɛ Cay, kɛ Buny. Kɛ kɛn ji̱ ŋa̱t di̱t dan tɔ kɛ naŋ dhiec ji̱ buɔt dɔɔr dan. Dɔɔr ɔmɔ kɛɛliw ɛ Dɔɔr Kum Kan ɛ dɔɔran. Jɛn mi cä ciöt nyaat cä cak jɛ wä nɛnɛ. Cä cu cɔl Kum Kan lut ni ɛ title lut ni jɛn lat jɔr kɛl thilɛ mi dääk kɛ maktab lat jɔr mɛ ruac thi̱n. Lut cä lat jɔr cä moc kɛ biɛl. Then instead bä cɔl jɛ la nya lat jɔr cä cɔl Kum Kan. Kum wa thiec Kum Kan lut ni ko tëëk nɛy ti la thiec tha̱a̱ŋ gua̱thni. La jɛ da̱a̱k kui̱c kɛ liɛŋ. Bi tha̱a̱ŋ lath wä nɛnɛ i̱ dɔ̱ŋ i̱ ɛ kuil kan i̱ dɔ̱ŋ i̱ cak i̱ jɛ kɛ kui̱ ciekdä ciekdu. I̱ mɔ ciɛ cak wä nɛnɛ ciekdu i̱ ram i̱ tekɛ kɛ tiɛɛl kiɛ gua̱n kuil kanä. Kɛ gua̱n ɛ kuil kan kä Nuɔ̱ɔ̱r. Ram mi tiit kuakɛ. Cɛ lar i̱ cɛ lɔ ni ɣöö tëëkɛ ciekdɛ Mi gua̱n kuil kan ɛ kiɛ tëëkɛ ram mi gua̱n kuil kan ɛ dhɔra. Lakin luɔt ɛ kum kan, ciɛ kuil kan, kuil kan ɛ göl, kä kum kan ɛ göl. Kum kan ɛ dɔr Lat Jɔ̱ɔ̱r, ɛ rɛy tuɔɔc Lat Jɔ̱ɔ̱r, ɛ mun Lat Jɔ̱ɔ̱r, ɛ mun Ji̱käny Dɔaar. Ro̱l Ji̱käny Dɔaar. Kɛɛliw cɔalɛ dɔr kum kan, cɔl ji̱ kui̱ cieŋ ɛ dɔr kum kan. Mi jiɛn kɛ kui̱ cieŋ bä kɛ ro̱l a la wanɛ nɛ ɣän cä wä dɔr kum kan, kä dɔr kum kan ɛ jɛn wun nhial thi̱n. Mi go̱o̱r nhial in wä bɛ dɛm. Ɛ jɛn. Lot ɔ jɛn ci ciöt nyam ɔ, cä cak kɛ jɛ. Ɛ jɛn kuay no̱o̱ŋ nhiamdun ko bia nɛn nya Bol Bol mɔ cɔalɛ kum kan. Ca jɛn ɔ, te di, min dan loc kä, min wä kä rɛy ruac ɛmɛ, kä bä di̱i̱t ɛmɛ bä nööŋ. Di̱i̱t ɛmɛ, ciɛ mari. Duŋ mi la kɔn cieŋ kɛ ɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛ derɛ kɔn influence. Ciɛ kɛ yɛn gua̱n ni gan diaal. Di̱i̱t ɛmɛ dee kɔn jakä ɣöö, dee kɔn ciaŋ, dee kɔn organize. Te di riɛkda, ciɛ kɔn ji̱ Portland. Ji̱ Portland Maine, tin te kä Maine. Cakɔ ruac kɛ kui̱ nɛmɛ kä kɔn ciɛ kɛn kɔn la kua̱r da̱a̱ wec tɔ, ka nɛy kuany kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri bi yɛn kua̱r. Kɛ kɔn di̱t, kä kɔn ciɛ kɔn la di̱t tɔ kä Nuɔ̱ɔ̱r kärɔ, di̱t Nuɔ̱ɔ̱rä, kä USA ka thi̱n ŋuan kɛ di̱t Canada ka thi̱n. Di̱t Europe thi̱n, gat in di̱t bä kä Canada, kä mɛ la cɔal Australia, mɛ ni Scandinavian ka thi̱n ŋuan kɛ. Tɛmɛ nɛmɛ go̱o̱r ɣöö dee kɔn lä thi̱n puc ciɛ min go̱o̱r nɛy. Kä guɛy jɛ bä kɛ ɣöö nyin Nuɔ̱ɔ̱r la kɛn tekɛ run da̱ŋ wäl. Mi took yɛ kɛ lat ca jɛ ŋa̱l liɛŋ kɛ kä ca ŋa̱l nhɔk. Ba lɛ ŋiɛc wä nhɔk. Ɛ ca jiäk lɛ wä nɛn. Kɛ kɔr ba kul wä mëë ca lar mëëdan. I̱ dee yi̱k lath lät. Bi yɛ wä te ni kɛk dee thi̱n yɛ tuɔ̱k rany. Go̱o̱rɛ jɛ nɛnɛ wec mi canɛ ben thi̱n. Cäŋ ni mi tëëkɛ ŋuɔ̱t kɛ te wec kɛ wec ji̱kɛ tëëkɛ ŋuɔ̱t. Kɔn ka̱n kɔn pen ŋuɔ̱t kɔn dee kɔn tekɛ ŋuɔ̱t. Kä cuanɛ loc jakä tiam kɛ pua̱ny kɔ pua̱ny kɔn. I̱ kɛ nyaat nɔmɔ bä duɔ̱ɔ̱r cam thi̱n. That is why lath di̱i̱t ɛmɛ. Kɛ ɣöö di̱i̱t ɛmɛ cɛ ŋɔak diaal tin kɔn in la kɔn ka di̱i̱w kä dee kɔn kɛ la̱t kä dee kɔn kɛ nhɔk cɛ kɛ la̱t. Inɔ. Ji̱n nyamɛ kuec gua̱a̱n ti thi̱n kä kuec ciötdu. Kä kuec dhɔrun. Gɔaa i̱ kuɔn nɛnɛ mi tëëk ram mi ŋäc ciötdɛ kä diɔ̱ɔ̱k ŋäc ciötdɛ thiäŋɛ thiäŋɛ ciötdɛ mi di̱i̱t ti cɔal i̱ nyaŋ a di ŋu ŋak. Kä cie ŋak kä cäŋ cia cie ŋak dee la la̱r dee yɛn ciötdɛ nɔmɔ dee yɛn jɛ kä kɔ. Kɛ ɣöö dee ni ŋa̱t dee ni ban documented gɔaa ciötdɛ mɛ kɛ ciötdɛ kɛ ɣöö ɛ duundɛ. Mi cɔal i̱ duundɛ pa̱ny ciɛ mi ba photocopy radädiɛn. Ba photocopy ni jɔwdɛ. But this story bɛ wä kä jɛ. Inɔ nɔmɔ go̱o̱ri jɛ kä ram dee ŋa̱cä dee thia̱k jɛ ɔ. Kä ciɛ liŋ ɛn ka̱thi̱n mɛ läth ɛ kä comment tɛɛri. Bä ciötdɛ bä ben jek, bi nɛy ben nyuak kɔn ɛ gaat man kɔn kɛɛl. Cɛ lar ɣöö di̱t ni ciaŋ kä jɛn title in cä gɔ̱r ɛn ka̱thi̱n ruac kɛ mɛ di̱t ni ciaŋ, di̱t ni gua̱a̱c ciaŋ mi ba nyal naŋ thi̱n. That one a very big point. Kɛ ɣöö cäŋ ni kɔn nɛy ti ci kuɛn ni kiɛ cäŋ ni yɛn män ti ca kuɛn thi̱n tämɛ nɛmɛ tëëk kɛ gua̱th ti riɛk na thi̱n, gua̱th ti wuur na thi̱n. Ti la raan a laar, la ciek a laar, gua̱th diaal kɛ ɣöö la ŋa̱l bä ni män nhiam, nhial kɛ riɛk. Ɛn ɣöö iŋak i̱ duŋ mi loc nɛy bul cakɛ rɔ dee nyɔk kɛ mi kuän nɛy. Ɛ jɛn ɣöö jɛn i̱ ci ciaŋ cɛ jɛ gäi. Nɛy ti lar kɛ jɛ nɛnɛ ɣän i̱ duŋ mi loc bul tëëk kɛ kuɛɛn kɔn nɛy cɔwdä mëë ciɛ kuɛn mëëdan dakɛ lɔ̱ŋ kä män. Thaŋ gua̱thni kɛ ɣöö ci ciɛŋ tëë kɔn tëë dɔ̱ŋ ca nööŋ cikɛ rɔ ben ri̱t kɛ ciaŋ mi dɔ̱ŋ. Cɛ waŋ mi gɔaa cɛ li guic kä mɔŋ la kɛn a go̱o̱r cɛ li ti thi̱n. And then kä ciɛ li liak kä mi da̱a̱n cɛ la̱t tɔ̱tɔ̱ bɛ lɔcdɛ bɛ jakä cucɛ. So tha̱a̱ŋ nath kan thi̱n bä cäŋ lar raan dee raan ku lar kɛ riet kä ɣöö ca lar. Ŋot dee bä gɔw kɛ ji̱ dho̱rikiɛn kiɛ kɛ wunikiɛn kiɛ kɛ cɔwkiɛn. Di̱t ni gua̱c ciɛɛŋä mi ba raan naŋ thi̱n. This is the point. Kä ɣöö tämɛ ci na dual bä cäŋ nɛn ci na kuɛnɛ. Ɛn ni ɣöö ram mi bi kuɛn ɔ jɛn pek ti tëë di bɛ ŋu wä lɛl. Ram mi ca control yio̱w. Kiɛ jɛn ram mi maath pi̱i̱kɛ. Kiɛ tëëkɛ tol mi la metdɛ. Tɔ diaal tɔ dual kɔc puɔ̱nynikɔn kɛ kɛ. Moc jɛ kɛ ɣöö dee kɛ cieŋ kɛ tiɛt kɛ rɔ. Ci kɛn ɛ lar kɛ kui̱ kuën juri kɛ ɣöö nɛmɛ ɛ kɛl bä mi la kɔn a lat ci kɔn gat i̱ nuɔ̱ɔ̱rä. Ti la yɛn yiëë kɔn la yɛn ka moc kɛ riɛk. Kiɛ la yɛn ka lä laat ti ci rɔ lot. I̱ nyɛ nuɔ̱ɔ̱rä ɛŋu tëëk ɛ kuɛn ɔ ɛ jur. Nɛmɛ ciɛ riet mi thuɔ̱k cɛ gɔaa kiɛ dɔ̱ŋ ba lar ciɛ thuɔ̱k puc. Ciɛ ɣöö cɛ gɔaa gɔaa bat ciɛ thuɔ̱k. Ko nyal ca lar ɛ nuɔ̱ɔ̱rä ɣöö nyal i̱ pek dee gua̱a̱th mi cɛ cɔwdɛ cɛ nhɔk thi̱n. Mi ɛ cɔw mi biɛ wä yop ɛ gɔaa ciɛ kɛ mɛ ca lar ɛ di̱t ni gua̱a̱ ciɛ ŋä mi ba nyal naŋ thi̱n. A wut mi biɛ wä naŋ ɛ gɔaa kɛ ciaŋdan ɛ guicɛ ɛŋu mi ci nyaam ɔ ca dee kuɛn ɛ jur. Reason ɛ ca kuɛn kɛ nyiɛ kɔn ɛ jur. Ɛ kui̱ kɛ jur puɔ̱nykɛn thilɛ kɛ ɣɔk ti kuän kɛ kɛ. Ɛ tääti ci na kuɛɛn kɛ yio̱w kiɛ kɔn nɛy ti ci bɛ raari. Cäŋ ɛ dan kiɛ pan kä jɛ cä nyal mi ca kuɛn ɛ liŋ li̱th cä nɛn mi pa̱a̱t kɛ kuëndɛ kä te nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ŋuan tekɛ thi̱n. Kä cäŋ ɛ dan cä liŋ tuɔ̱c ɛ tuɔ̱c kɛ jɛ cä rɛ mi ca tuɔ̱c ɣɔk ti jɛ da̱ŋ ŋuan. Kä ɣɔk ti jɛ da̱ŋ ŋuan ti te ca tuɔ̱c ɛ kɛn ɣɔk kɔn la kuän kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri wal tëë kuän ɛ ɣɔk ti jɛn ŋuan mi cäŋ ba nyal ɛ thop ɛ ɣɔk 15 kiɛ ba thop kɛ ɣɔk 5. Dak kɛ ni kɛ ɣöö ca cɔwdɛ ca nhɔk. Ba kɛ lɛ wä thia̱ŋ kɛ kɔr gua̱th mi lɛ wut ɛmɔ tëëdɛ wä tekɛ duɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö ca nyal dee pen kuën kɛ thilɛ cɔwdɛ ŋɔak. Kɛ ɣɔk ti jɛn da̱ŋ ŋuan tëë kɔn tëë la kuɛn kɛ nyal. Te kui̱ nyal ala kui̱ man nyal kɛnɛ gaan man kɛ man dɔɔndɛ ala man nyal. Ala man cik man dɔɔ nyal. And then kɛ gua̱n dɔɔ nyal tekɛ kɛ ɣɔk ti jɛn da̱ŋ rɛw. Kui̱diɛn lunɔ ba nɛr wä kam gua̱a̱dɛ. Ba malen ba wä kam yaandɛ. Ba dɔɔŋ ni da̱ŋ rɛw ba kä thöp. Pek ɣɔk rɔ kɔ̱kiɛn ci duɔth kä man nyaal. Ba kä ka̱n dɛ gaat kɛ tin dhɔr tin la gaat wut ni mɛ. Pek in tɔ̱diɛn ɣɔk ti jɛn da̱ŋ rɛw kɔ̱kiɛn kɛ kui̱ wut la kui̱ gua̱ndɛ. Bɛ gaat man da̱ŋ rɛw bɛ kɛ cuŋ thi̱n. Gat in di̱i̱t kɛnɛ gat in da̱a̱r. Mi cäŋ lɛ gaat man ŋuan cakɛ bi moc kɛn diaal kɛn gaat man mi tëë gaat man da̱a̱n dhieec. Lundɔ ramdan ca kɔn nɛy ti ca cuŋ kɛ nyam in nhiam ba nyam in dɔŋ lɔ kɔn luɔk kuɛn ba nɛy ti ci duɔth bakɛ lɔ nyɔk kɛ mi cuɔ̱ŋ kɛ thi̱n. Nɛy ti la cuɔ̱ŋ kɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k kä gaat muɔɔr ji̱n wut in ca nyaadu kuɛn. Nɛmɛ gat in kɛ̈ɛ̈ muɔɔr wun. Kiɛ gat in guur kɛ̈ɛ̈ mi kuɛn kɛ ni nya keekä. Kɛ gat in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Ram in dɔ̱diɛn bɛ wa pek mandun. Pek mandun mɔ ba wä kam yaŋ dɔɔŋä man ala waŋ nen man. Ba wä kamɛ yaŋ dɔɔŋä gua̱ndun. Ba wä thop ba kam, ba jɛ kam yaŋ dɔɔŋä mandun, yaŋ dɔɔŋä gua̱ndun ba jɛ kam gat ciek in dɔ̱diɛn. Kä gaat man kä gaat ku ji̱n wut ɛmɔ. Ala kui̱ gɔal yaŋ la kɔn a cɔl i̱ yaŋ kui̱ gɔal. And then ba kui̱ gɔal dɔ̱diɛn in la kui̱ gɔal lun ɛmɔ ba ɣɔk gua̱n nɛn tɔ̱ ba kä thop, and then ba yaŋ dɔɔŋä ba thop ba kam gat ciek in rɛwdɛ. So bi tha̱a̱ŋ ɣɔk tɔ̱ bikɛ duɔth. Ɣɔk ti kɔn bi duɔth kä kui̱ man kɛn kui̱ gua̱n ba kä kam ba kä rol ni gɔl gua̱n nyal mɔ. So bɛ kä kan bɛ kä kam gatdɛ kɛl kɛ bɛ kuɛn kɛ kɛ. Ba wi̱diɛn lɛ wä mi dhiet kɛ. Ɛ jɛn ɛ la cuɔp ɣɔk ti jɛn aŋuan. Kä kɔn gua̱th kɔn nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Walɛ mi liŋ kɔn kä ji̱ kucing. Kä nɛ kɔn kɔŋ mi wä lar kɛ nɛ nyiɛ kɔ kuan kɛ ɣɔk ti kuɔr kɛl. Tha̱a̱ŋ gua̱th ba lar ciɛ thuɔ̱k. Min ciɛ thuɔ̱k kɛ jɛ kuendan kɛl ca wi̱cdɛ ca muk gua̱k kɛl. Kuen Pangak, kuen Lɔɔkä, kuen Jikäny, kɛ kuen ji̱ Bɛntiɛw kä bäkɛl thuk duël ikiɛn diaal kiɛ bärɔw. Ɛ jɛn kuen ɛ kɛl. Duundɛ wä kuël tekɛ ciaŋ guätdä mi guäät naarɔ kɛ jɛ. Ji̱ kucieŋ tekɛ kɛ ɣɔk. Ji̱ käny duaar tekɛ kɛ bɛl. Nɔmɔ dääk ɛ naar. I̱ yɔw wä ji̱ kuɛ ciɛŋ mi wee wä tekɛ nyam mi gɔaa, nyam mi bäär in tekɛ tɛl ti bar ti gɔw ti dhok dhok. Kɛ ŋuɔ̱k mi bäär kɛ lec ti bo̱o̱r kɛ miöm ti yuat yuaat. Kä nyam mi pata tekɛ loon mi dɛɛr cuɔyɛ. Nyam mi cɛ cuŋ. Nyam mɔ bɛ wä tekɛ rɛk kä wuni tin kɔn la gaat tuni, gaat thööni tin tekɛ ɣɔk. Ba nyam mɔ wä rɛk wuni da̱a̱n rɛw kiɛ wuni da̱a̱n diɔ̱k. And then ba yɛ jiök yɛn bia wä luaak bia pik. Kɛ kɔrɛ mi cia pik, cia pik ram dan ci na wä leny. Bɛ cua jɛ la ram mi kuɛn nyalä kɛ ɣɔk ba kɛ cu pik kɛ dep kiɛ a min kɛ loc. Yɛn in a liŋ ji̱ ku cieŋ kuɛn ɣɔk lukɔr, ci ɣɔk kuɛn ɣɔk lukɔr. Duno nyam mi ci na guet, nyam mi ci gɔaa lɔŋ, nyam mi ca bɛc wun diaal, nyam mi nhɔkɛ nɛy diaal. Cɛ bam ni nyi di diaal. Kɛ kui̱c mɔ ɣɔk kɔn jɛn da̱ŋ ŋuan tɔ kɛ na kɔ bä kɔn ji̱ käny dɔaar, ji̱ käny dɔaar mostly thilɛ ɣɔk, ɣɔk kɛn kui̱ kɛ. Tha̱a̱ŋ gua̱th mëë dan kɛ ɣöö tɔ̱ ɣɔk pi̱w pi̱w ti kui̱ yɛn nyɔk liɛŋ tämɛ ca wi̱i̱ däk kɛ nak kɛ mäni jiök ti kɔt ni wuɔth duël ci ɣɔk thil mi cɔal i̱ yaŋ ɛŋu mi banɛ lɛl. Kɔn diaal kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kɛ kɔn run da̱ŋ diɔ̱k ŋuan wäl banɛ kuɛn kɛ yio̱w puc ci ca tok ti. Gɔɔ yio̱w cikɛ ŋuth. Ɛn ni mi ca kɛ kual ɛ wään. Banɛ wä lɛl. Lot ɣöö kɔn ji̱ käny dɔaar mëëdan ni kä gua̱ndɔɔŋ ni kɔ. Tha̱a̱ŋ gua̱n ɣöö kuën na mëëdan ɛ pay wec yiɛth ɛ lat jɔɔr mëë pay na ben ɣɔ̱k dan dhiec kärɔ̱. And then cuɛ ben ɣɔ̱k da̱ŋ wäl, cuɛ wä ɣɔ̱k da̱ŋ wäl dhiec. Mëë ca ben put into jiɛn da̱ŋ rɛw. Kɛn jiɛn da̱ŋ ŋuan tɔ̱ ŋäc jɛ ka̱n thi̱n duundɛ ca ka cuɔ̱ŋ kɛ kɛn diaal. Ba nyal ɛ wä kuɛn kɛ nyam cɛ lɛ wä dieth jɛn. Tɔ̱tɔ̱ ci la tuɔɔkɛ. Cɛ luni ɣöö kɔn bä i̱ cakɔ jiɛɛn kä ŋuɔ̱t nuɔ̱ɔ̱rä luni ɣöö kɔn min tekɛ nɛy kueyɛ. Kä min da̱a̱n tekɛ ji̱ ben tiɛw di̱i̱t ɛ ko̱ te ram mi di̱i̱t mi tekɛ mi di̱i̱t kɛnɛ te ram mi tɔt mi tekɛ mi tɔt. Ci mucdiɛn in thop kɛn raan cia päärɛ. Ɣän mi thil la lat mi di̱i̱t dee raan moc kɛ yio̱w da̱a̱n dhiec kä ji̱n ŋak mi ti kɛ yio̱w ti ŋuan. Ɛ ti tet mi di̱i̱t dee raan moc kɛ kuɔr kä moc kɔn ni ram a kɛl mɔ. Kɛn diaal kɛ muc nhiam Kuɔth kɛ kui̱c mɔ. Bi kɔn ŋa̱c kuën dan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ca gɔ̱r kä lɔɔk ni ɣöö jɛn kuën kɛl ɛ päär kɔn thil ram mi leny ŋak kɛn ɣɔ̱ kɔn jɛn ŋuan. Walɛ mi canɛ ku ben dɔɔr ci kɔn kua ji̱ dɔaar ti thil ɣɔk kɛ kɔn ji̱ dɔaar lat kɛ ni yio̱w. Kɛ kɔn ji̱ dɔaar ca ciëëdan ca däk. Kɛ kɔn ji̱ dɔaar ti thil wec. Kɛ kɔn ji̱ dɔaar ti cieŋ kä kɛmni. Kɛ kɔn ji̱ dɔaar ti tekɛ buɔ̱ɔ̱t ti ca jɔɔc raar. Kɛ kɔn ji̱ dɔaar ti tekɛ rik diaal ti nyin ŋuan. Kɛ kui̱c ɛmɔ banɛ ŋu lɛl cikɛ bi la ji̱ dɔaar tin cɔal i̱ ji̱ käny dɔaar. Kɛ kɔn ji̱ dɔaar tin cɔal i̱ nuääri diaal. Ko ci ɛn dɔɔr ëëdan ëë lar kɛ kɔ canɛ jɔɔny kɔn diaal. Min banɛ lɛl ɛŋu min kunɛ lɛ ruac kɛ kui̱dɛ kɔn gaat tin di̱t. Ɛ kɔn ni kɔn kuan i̱ kuën kuan ɛ yuɔth piny. Banɛ kuën jakä ɣɔk ti jiɛn da̱ŋ diɔ̱k wi̱cdɛ dhiec kärɔ̱. Mi go̱o̱r lɔcdanɛ ɛ la thuɔ̱k ɛ puc ɛ lut ni ɣöö kɛn ɣɔk ti jiɛn da̱ŋ diɔ̱k wi̱cdɛ da̱ŋ dhiec ɛ kɛ kua̱r yio̱w ti ku diɔ̱k ɛ yaŋ kɛn. Amäni thäkiɛn. Kɛn ɣɔk ti jiɛn da̱ŋ diɔ̱k wi̱cdɛ dhiec mi wakä wä luny inɔ kɛn yio̱w tɔ̱. Lundɔ ji̱n puɔ̱nydu ji̱n gua̱n nyaal yɛn ɛ guur, yɛn ɛ guuri kɛ muɔɔri. Kɛ män ku tɔ̱ ci kuɛn tɔ̱. Kɛ dämuɔɔri bia yio̱w ti 10,000 bia kɛ jek. 10,000 US dollar ŋuan kɛ lɔ̱ŋ gani. Di lat ni duel kɛ gua̱a̱ ci lat thin. Ciɛ mal an mi ɣɔaa mal. Lot do̱n 10,000 mi cikɛ jek bi tekɛ duel mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Dee wec kä ben ti wä gua̱ndan kiɛ kä Pangak kä Akobo. Kä Nathir kiɛ kä Malakal kiɛ kä Jɔŋley. Lot do̱n ci kɔn kɛ bi buɔ̱n kɛ ɣöö di̱t ni ciaŋ, di̱t ni tëk, di̱t ni gua̱a̱ ciɛŋä mi ba nyal naŋ thi̱n. Nyaadu mi tëë gua̱a̱th mi gɔaa mi ca duec thi̱n kä ca yɔr thi̱n kä ca kueth thi̱n. Kä ci wut ɛ kok kɛ ɣöö ji̱n kä ni thal mëë pan. Kɛ ɣöö ŋäc jɛ ciek mi ciɛ kuɛn, kuɛn ni ɛ kɛ ɣöö bɛ ji̱ thätikä. Thil i̱ luaŋ kɛ bi jaa thiec ni ciaŋ i̱ kuäni ni, kuäni ni. An lɛ thil i̱ jɛn bi ken i̱ yio̱w thuk. Okay. Lundɔ ci ciek bä ciɛ bä cɛŋ ɛ jiɛk kɛ ɣöö ji̱n bi wa̱a̱ bä dhil kɔŋ bi yɛ ben kec i̱, bi jaa kec i̱ yɔ̱ŋdu bi yɛ ben cɛŋ ɛ jiɛk. Nɔmɔ go̱o̱r kɔn ɣöö nɛnɛ cikɛ bi cieŋ kä ciaŋdan in te kɔn thi̱n kɛ jɛn do̱r ɛmɛ bi lɛ ben. Di̱t ni tëk di̱t ni gua̱a̱ ciɛŋ mi ba nyal naŋ thi̱n. This is very important point. Mi ruac kɛ ɣän today kiɛ ruac kɛ ɣän walɛ. Te di cɛ nyɔk kɛ luɔc kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ di̱t muɔc kɛ yio̱w ti ŋuan, thiec kɛn yio̱w ti ŋuan la di̱t la ŋa̱a̱ni la di̱t la gua̱n i̱ nyiet. Man thuuni go̱o̱r kɛn yio̱w ti ŋuan ti ki̱ni da̱ŋ ŋuan. Di̱t go̱o̱r kɛn yio̱w ti ki̱ni da̱ŋ ŋuan. Täämɛ wut mi la cuali Nyier, ala Nyier kula tin kula bal tɔ luaak. Go̱o̱r kɛ yio̱w ti ki̱ni da̱ŋ ŋuan. Ci ki̱ni adi ki̱ni wäärɛw. Ŋot ɛ kan nyal kan ni kuɛn. I̱ yɔ̱ɔ̱k wa nyal kuɛn ba nyal toc kɛ yɔ̱ɔ̱k jɛn da̱ŋ bärɔw. Kiɛ kuɔr kɛl kiɛ jɛn bäkɛl ti te yaŋ kɛl kɛ kur da̱ŋ dhieec. Kiɛ mi ci lɔcdi kɔc bɛ lɛ kur ŋuan. Nɔmɔ bɛ kɔn naŋ wi̱ni. Ko nyaadu ciɛ läŋ mi nhiamdiɛn. Ɛ jɛn guɔpä kɛl ɛ tek nɛy diaal. Nyaadu kui̱c mi naan bi päl kä jɛ cäŋ, cäŋ naan cɛ cop cäŋ. Ɛŋu mi bɛ wä lɛl? Jɛn bɛ cɔwdɛ guɔ̱ɔ̱r ciɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p naan ɛ kuɛn kɛ män wal. Kiɛ jɛn bɛ wä kac raar kɛ cɔw mi dɔ̱diɛn ŋäc yɛ. Kä mi wee wä tuɔɔk inɔ kɛ nuɔ̱k kɛ ti ca ka̱m mi ti kɛ nuɔ̱k ti jɛn da̱ŋ bärɔw. Ti te ti yaŋ kɛl kɛ kur da̱ŋ ŋuan kiɛ kur da̱ŋ diɔ̱k kiɛ kur da̱ŋ dhieec. A puc bikɛ yɛ bikɛ lo̱c wut dee dan ɛ ci nyaadu kuɛn kɛ ɣöö mi cia da̱k. Yɛn ɛ ciekdu. Kä ciekdu nɔmɔ ciek kɔn ji̱ käny dɔaar mi cia da̱k yɛn ɛ ciekdu, ciekdu nɔmɔ tëë gaat da̱a̱r rɛw. La ji̱ a luɔc kɛ ɣɔɔku diaal kɛn diaal. Bi kulɛ wä jiɛɛn bi gaatku ti̱ti̱ bi kulɛ bä ruɔk kɛ ci lɛ kɔn wä kuɛɛn kɛ ɣöö bi gua̱a̱c jek ɛmɔ bi ɛ pik. Kä nuɔ̱ɔ̱ri ti tɔ̱kiɛn ciɛ jɛn. Nuɔ̱ɔ̱ri ti ɣɔ̱kiɛn luɔt ɣöö bi cia da̱k yɛn ciek ba tha̱a̱ŋ ɣɔ̱k ba kɛ ŋuɔk kɛ kui̱ gan kɔn ci dieth. Gaat da̱a̱r rɛw thilɛ gaat diɔ̱k ɣä. Kiɛ gat kɛl ba ɣɔ̱k kɛ tɔ̱ ba kɛ di̱t tɛn. Ɛ ciɛ man ni nyaal ba i̱ kam tha̱a̱ŋ ɣɔ̱k kɛ rɔ go̱o̱r ciekdu mɔ wi̱i̱ kuɛn kɛ kɛ. Ɛ jɛn ŋuɔ̱t inan in te rɛy dhɔaar kä kɔn nɛy ti naath. Lun ni wä nɛnɛ mi ci nyaam mi cɛ wä da̱k. Kä jɛn ci ɣɔ̱k kɛ tɔ̱ cikɛ bi luɔc jɔk. Kä ba nyaadu ba bi nyɔk kɛ mi kuɛn kɛ jɛ ɛ nyɔk. Ɛ cäŋ ca lɛ kuɛn bee bä lom lɔm. Lun ni wä lɔm cɛ lom ɔ bi te mi jiäk thi̱n ji̱n gua̱n gatdä kiɛ yɛn ciɛ man gatdä. Kä cɔw ɛmɔ kɛ ɣöö ci ciek ciɛ dee cam baaŋ. Dɔ̱ŋ di yi puɔ̱th nööŋ mi tëë riɛk mi tuɔɔk cäŋ bɛ in buɔl thi̱n. Wan ci ŋu lɛl ca nyaat kuɛn rɛw kä ɣɔk da̱ŋ rɛw kɛn diaal kɛn a ji̱. Which it doesn't make sense, ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Nɛmɛ duŋ mi canɛ nyuur kɛɛl den ɛ moc kɛ ŋuɔ̱t kä ɣöö nɛnɛ mi ci nyaat cɛ wä da̱ŋ. Bi ɣɔk tëë kɔn tëë ca kuɛnɛ banɛ apply back kä ŋuɔ̱t nuɔ̱ɔ̱rɛ jɛn bi kɔn luäk. Kɛ ɣöö ŋuɔ̱t kɔn mi wee wä tëë ci kɔn ɛ bi guɔ̱ɔ̱r banɛ yi̱i̱ ciɛ tol thilɛ gua̱a̱ banɛ wä thi̱n. Banɛ luɔc rɛy ŋuɔ̱t ni kɔn ɣöö nyal mi cɛ da̱k nyam mi te gaat rɛw, nyam mi te gat kɛl, nyam mi te gaat da̱a̱n diɔ̱k la ka lɛt kɛ di. Inɔ ci kɔn ɛ bi päl kɛ ɣöö mi wanɛ wä päl banɛ guɔ̱ɔ̱r ciaŋ USA, banɛ guɔ̱ɔ̱r ciaŋ Canada kiɛ wi̱i̱ canɛ ben thi̱n. Wecdan ba das bil bɛ there will be no any law mi banɛ guɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö ŋuɔ̱t America ti ca gɔ̱r kɛn kui̱c kɔn kɛ cikɛ ŋuɔ̱t kɔn. Even ci kɔn ka kuɛɛl la kɔn liŋ ni jɛ i̱ ca wee. Ɛ cäŋ ci gɔ̱a̱r ti kɛ PhD degree ŋuɔ̱t ɛ cikɛ guur cikɛ guic kɛ ɣöö kɛn kɛ kuɛn. Kɛ dɔ̱ŋ ciɛ PhD degree mi jeki kä lɔɔ. Nɛy ti kɔn dee kɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ nɛy ti kɔn thuk kä lɔɔ. A jɛn bikɛ kɛn dee kɛ ŋa̱c tɔ. Kɛ kui̱c ɛmɔ bi kɔn yic ba. Kuɛn juri gɔaa mi nhiamdiɛn bia ŋa̱c wä kuɛn juri gɔaa ram mi nyam wa kuɛn jɔr. Ɣän tɛth lɔcdɛ kɛ ɣöö nɛnɛ mi cä lɔcdɛ kɛ lɔc nɛn ɔ kiɛn mi ca nyaatdɛ ca kuɛn jɔr. Ŋa̱c jɛ very soon dɔ̱ŋ bikɛ wä da̱k. Kä la kɛn ɛ däk ɛ puc mi wä kɛ wä da̱k cäŋ dan cäŋ dɔ̱ŋ. Nyamɔ bɛ luny jɔk bɛ luny kä bɛ gaat tɔ̱ bɛ kɛ nööŋ kä ba bɛ gɔ̱r kɛ ciötdä. Ɣän la gua̱ndiɛn ɣän gua̱ndɔɔŋ. Ɛŋu la riɛk ɔ luɔt ɔ gɔaa. Kä mi cɛ tëë ca nyiee kɔn ca kɛ lɛ kuɛn ɛ kɔn. Ɛŋu bikɛ pen wä juri ko ciek go̱o̱r jɛ bɛ dap bɛ tekɛ gat bɛ tekɛ cieŋ bɛ tekɛ family. Ko wi̱c muɔ̱n cakɛ rɔ rɔ wä naakɛ wä nhiam. Thil ram ba pen wä jɛ ni bɛ dap. Kä thil ram ba pen wä ji̱n nɛnɛ cu rɔɔdu go̱o̱r cɔw. Dee kulɛ te cuŋä ma nɛy nyam nhɔk ɛ bi te cuŋä. Ɛ la böt ɛ la ram mi thil cɔw mi bi thil gat mi bi dap. It is up to her, ɛ jɛn bi ɛ lar kä rɔaadɛ ca bi kuɔk bä. Kä mi cak na ŋot kɛ Kuoth yɛn a cak kɛ bi na dap. Lot dɔ tëëkɛ cuɔ̱ŋ kɛ bɛ rɔɔdɛ dap gat mi ca kuɛn bɛ rɔɔdɛ go̱o̱r gat ɛ gua̱a̱ ji̱ kɛ duun ɛ thil ɛ bɛ duun ɛ rɔm bɛ duun ɛ cieŋ. Ɛ gat bi ji̱ raan. Mi canɛ kuën mi canɛ thɔl ciɛ yɛn gaat kɔ mi cia kuën nyiet mi cia thɔl. Kä yɛn yi̱t bä mi cia ciandun bä mi cia bay. Ɛ cia go̱o̱r ba yɛ kuɛn ɛ ba luɔm ni yɛ dup ɛ la ɣöö kɛ yɛn girlfriend ni boyfriend ni, it is up to you. But mi wi̱i̱ gat wä jiäk cɛ jiäk ca bi bɛ lo̱k ba nhɔk. Ɛ gat mi kuäär ɛŋä kɛ gat mi car kɛ gat mi wi̱i̱ yual ŋot ɛ gat ɛ nuɔ̱ɔ̱r. Ba jɛ welcome. Pa̱ny kɔn gat in di̱t kiɛ kɔ yɛn gua̱n gan cuanɛ kuën cuanɛ ŋɔc. Ciɛ kathɛ dee cä ruac thi̱n cä lar ɣöö kɔn pa̱ny kɔn di̱t. Tin kɔn cɔl gua̱n nyiet go̱o̱r kɔn yio̱w ti ki̱th kɛl kärɔaadɛ. Tin ba ka̱m kɔn la yio̱w di̱tni. Män ɛ kä muɔckɛ ɛ la man nyiet ɛ kä muɔckɛ kɛ ki̱th ni da̱ŋ rɛw. So pa̱ny nyiet bakɛ moc kɛ ki̱th ni rɛw. Ki̱th ni kɔn gua̱n ni nyaal kɛ man ni nyaal kɛ yio̱w nyiet bikɛ a ki̱th ni da̱ŋ dhieec kärɔ. Done. We done on that. That is a good law kä kɔn mi banɛ guɔ̱ɔ̱r, mi wä kɔn a guɔ̱ɔ̱r bi dhɔran cuɔ̱ŋ. And then ba nyal ba kuɛn kɛ ɣɔk ti 38. Ɣɔk tëë kɔn dee cakɔ mɛk, cakɔ lar yaŋ kɛl, ɣɔk ti ŋut kɛn diaal tëëkɛ tekɛ yio̱w. Yaŋ kɛl dee te yio̱w ku da̱ŋ rɛw. And then dee thääk da̱ŋ dhieec, dee thääk kɛl dee te yio̱w ku da̱ŋ diɔ̱k. Ala 150 kä thääk da̱ŋ dhieec. Kä ŋut ɣɔk ti dee kɛ ki̱th da̱ŋ bärɔw. Mi wakä mat ki̱th bäkɛl, I mean. Mi wakä mat dee a 7500. 7500 ba lo̱k ɛ kɔn. Ba wee ɣɔk kɔ rɔ cikɛ kuɛ a lo̱k nyal ca rɔm. Yes. Ci nyal ciɛ rɔm ti cuɔ̱ɔ̱ŋ. Mi ca cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ go̱o̱r kɔn ɛn nyal cam jɛ lɛɛr jɛn ku kɔn la toony mëë dan ɛ ɣöö nyamɛ mi ci kuën ku thɔk ba mut wi̱i̱ ba ku cɔl. Kiɛ mut ɣam ba ku cɔl kiɛ ɛn mut ba cɔl ɔ. Kɛ nya dhɔaar mɔ ba lar ɣɔk kɔn 60. Ɣɔk te 60 ɛ kɔn ciɛ ɣɔk ti la yuɔr kɛ piny. Ca kɛ lath rɛ juaacni. But cikɛ ɣɔk juɔc, cikɛ ɣɔk ti ca yuɔr piny. Ɛ ɣöö bi ɣöö jiɛk lɛɛr kamdun yɛn ɛ cɔ nyaadu kɛ nyaadu. Ba ɣɔw cuɔr di kɛ dup di gööl. Kɛ ɣöö cä wä jiɛn nɛy di ŋa̱c kɛ ciötdu ji̱n ŋak. Bikɛ wä niɛn dhɔr nyaadu ba wä thäti kä ni kɛ kuän mi tekɛ liɛɛth. Lot yaŋ ɛmɔ ɛ yaŋ kɛl kä ɣɔk tëë kɔn tëë la lar kɛ. Ɛ ruan ɛmɔ ca dee car kä ɣöö mi canɛ nyuur canɛ rɔ thiec ɛ ci kuäär nuɔ̱ɔ̱rä, kua̱r nuɔ̱ɔ̱rä cikɛ lat ɛmi ci kɛn ɛ ka̱n ɛ ca duundiɛn. Kua kɔn ɛ ben thiec jɔkɔn di̱t i̱ car ɛmɛ banɛ lɛl ba lɛl di kui̱ yɛn ɛ kɛ nyier ba kɛ kuɛn. Kɛ ɣɔk da̱ŋ di dee tha̱a̱ŋ nath cu lar ba kuɛn ɣɔk di 40. Okay, kɛ kuɛn nuɔ̱ɔ̱rä mɛ dan ni thil gua̱a̱th mi ba woc thi̱n ɛ cäŋ kɛ kɛl. Okay, mi wakä kuɛn kɛ ɣɔk ti 40, kɛ ɣɔk ti 40, kɛn diaal bi yaŋ kɛl te ɣɔk bɛ te yio̱w ku da̱ŋ rɛw ku rɛw ku rɛw ku rɛw. And then bikɛ ben kä yio̱w ti kɔn cɛ lar kä 10,000 kä yio̱w kä ɣɔk ti kut kä ɣɔk ti 35. Ɣɔk ti 35 mi wa nhɔk ni kɛ bi ɣɔk ti ŋut kɛn diaal bikɛ te kɛ mäni thäkiɛn bikɛ te kut da̱ŋ diɔk. Kä kɛn diaal bikɛ te kɛ 10,000. Kɛ ɣöö mi wa wä lɛ la kut da̱ŋ rɛw kä yaŋ kɛl kä ɣɔk ti ŋut. Kɛ kuɔr kä ŋa̱t ɛ bikɛ a kur bärɔw kärɔ̱ bikɛ kuɛ̈ɛ̈. Wanɛ kä ɣɔk ti 35. Mi luni ɣöö amäni dɔwdiɛn ɛmɔ ba kä pey kɛ diaal kɛ yio̱w ti kut da̱ŋ diɔ̱k, kut diɔ̱k, kut diɔ̱k kä yaŋ kɛl. Bi tekɛ 10,000 ji̱n gua̱n nyaal. Tɔ̱tɔ̱ den ɛ pek thi̱n duŋ ba puɔthɛ. Duŋ mi tëëkɛ te wecdan kɛ kua̱r ti bi kɔn thiec kɛ min ba la̱t. Den ɛ lar i̱ yes. Especially kɔn gaat te kä USA. And then mi gaat tin wi̱ndiɛn kiɛn ɛ wä nhɔk kiɛ ci rɔ lɔ moc kɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn kɛ te wec ɛ ŋuɔ̱t kɛ dɔ̱ŋ den ɛ lar i̱ mi canɛ ŋuɔ̱t nuɔ̱ɔ̱rä ba̱ny piny. Banɛ wä kä ŋuɔ̱t da̱a̱ wec ɛmɔ wecdan i̱ USA tëëkɛ ŋuɔ̱t kɛ te kɛn dakɛ ŋuɔ̱t kɛ. Europe a ŋuɔ̱t kɛ te wec ɛ kɛ ŋuɔ̱t kɛ. Ɛ jɛ nɔmɔ, nɔmɔ dee kɔn car nɔnɔ. Kɛ kui̱c ɛmɔ, dee jɛ go̱r ɣöö nɛnɛ, dee kɔn rɔ la lär ciɛ kɛ yɛn gaat tin te mut te dee dun bä nyɔk lär yɛ. Wuni go̱r ɛ wec. Thiecɛ wec kɛ mi nhɔk wecɛ. Cuarɛ te bit ɛ baaŋ nɔ ko raan mi ca ji̱ ka̱m lat go̱o̱rɛ jɛ ji̱n bia gui̱i̱r bi liɛŋ. Bi wec indan cɔal i̱ wec na bi liŋ. Ta̱a̱ŋdan lat kɛ ɛ nuɔ̱ɔ̱ri ɛ di̱t ŋu. Kɔn ta̱a̱ŋ ban rɔ moc kɛ di̱t ɛ nyɔk di̱t nan banɛ lam kiɛ di̱t ɛ diɛn. Kɛ di̱t ti pay kɛ jäkä Donald Trump ɛ gua̱a̱k kɔk yak luaal cɛ jiök di̱t ti go̱o̱rɛ ji̱ ken. Kɛ kui̱c ɛmɔ bä math jɛ mɔ bä thop yɛ go̱o̱rɛ ji̱ ken wä ba ben wä lath kä mi la cɔal i̱ YouTube. Kɛ ɣöö dit mi thil gua̱n ca wee, cɛ ca wee kä YouTube, yɛn pa̱ny ko̱r luakä nɛy. Kä mi nɛy ciöt nɛy ni da̱ŋ rɛw ti. Bä ciöt ni bä nyam mi nhiam bä lath. Kä yɔc cɛ thuɔ̱k, banɛ wä kä nyam mi dɔ̱diɛn. Banɛ liŋ. Ta̱a̱ nan cɛ lath. Ram ɛ wut yɔ ciɛ ŋa̱t ciɛ kɔr ciɛ nyal ɛ wut.